Hopi bia nos no ta para ketu i puntra nos mes kiko por a pasa ku e persona aki awe ke ta un adikto ambulante. Awe nos lo skucha un storia ku un tópiko ku hopi bia fada ta pone énfasis ariba dje. Un mal desishon por afektá ful bo bida sin ku bo ta spera. Di un simpel eksperimento pa un adikshon ku te ainda no por wòrdu surpasá. Pa personanan ku ta pasando den un adikshon no ta asina fásil pa sali di esaki. Tin personanan ku ta logra rekuperá despues di un biaha, pero tin ku e ta dura masha hopi largu mes. Bida riba kaya no ta fásil i nos mester kòrda semper ku kada persona tin un motibu pa por a yega te asina leu na e etapa aki. Den mi sueño mi no sa kiko nan por ta ta hasi ku mi keseinan. Ta hende ta bin bisa mi, oh mi no sa pasa wak ku gai ta hasi abuso ku bo den riba kaya keseinan. Mi no sa.